Mơit kơ met wa ƀing gơyut, čơkă lăng sŭ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai kơ gong pơtơrup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp. Ră anai, ƀơi tôm kual năm ană plei Jrai Sĕt, ƀơi Nam Trung Bộ hăng Čư̆ Siăng. Lu tơlơi mŭt săm amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla kơ ană plei jĕk bruă, hăng anai mă bruă plei pơkra, tui pơjing rai leh. Tơlơi mŭt săm anai, hlăk hăng mŭt săm leh, gum pơđĭ klong kơnơ̆ng prăk hmâo mă brơi kơ ană plei, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă, truh pơ pĕ pơkra, pơkra pơjing, hăng plei tŏ gơnam. Mơ̆ng anŭn, ană plei mơnuih Jrai Sĕt, tui mă pioh tôm tơlơi klă rơgơi gah khoa học kỹ thuật, glŏm lui tôm tơlơi juăt mă bruă neh lai, đah mơ̆ pơjing rai, kual tơnŏk mă bruă pơjing rai gơnam pơkra, ba glaĭ anŏ yua gah gram gơnam klong. Tơlơi ruai, gah tơlơi mŭt săm amăng tơlơi mă bruă, ngă tơbâo, ngă sik, ƀơi kual năm Nam Trung Bộ hăng Čư̆ Siăng. Ăt lĕ, boh tơlơi phŭn kơ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai tal anai. Mơit kơ met wa ƀing gơyut čơkă lăng sŭ hrăm. Anai lĕ, yan tal dua, sang anŏ ayŏng Kpă Y Biên, ƀơi xã Ia Čarang, kual Čư̆ Sơn Hòa, tring Phú Yên, pla tơbâo kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă, plei tŏ gơnam gah hăng nhà máy ngă sik KCP. Rơngiao kơ kơnơ̆ng prăk tui gum djru, đah mơ̆ pla phrâo, hmâo 6000 prăk amăng 1 hekta. Ayŏng Y Biên, dŏ tui hmâo nhà máy, brơi pơčan gah akŏ kơjâo pla, pơtô brơi kỹ thuật pla, hăng čăm mĕ brơi tơbâo. Tôm tơlơi mă bruă, mă mơ̆ng pơkra tơnah, pơtăm pla, truh pơ koh pơkra, bă kơ tui gum djru brơi, gah tôm mơta rơdêh mă mă bruă. Sĭt tơlơi tơjuh brơi anai, kơ nhà máy ngă sik KCP, ngă brơi pran pơtrŭt, đah mơ̆ ƀing ană plei mơnuih Êđê anai, khĭn pơplih glai tơnah pla pơblang ƀu hmâo anŏ yua, jing pla phŭn tơbâo. Hmâo nhà máy gum djru brơi mă pla tui anai, jing mă bruă hăng rơdêh mă, jing kơnơ̆ng prăk pla, jing ñu trŭn tui. Tal dua dơ̆ng lĕ, pla tañ hmar, tañ hmar djơ̆ klă hăng yan mă bruă, lơ̆m hơjan truh, ta pla brơi tañ hmar, jing ñu hmâo anŏ yua hloh. Gah bruă kơnuă tơjuh pơjing brơi kơ nhà máy, ră anai, plei tŏ gơnam amăng 5 thŭn, jing ƀing gơmơi ngă hơên, đah mơ̆ tơjuh mă bruă pla. Hrăm dơ̆ng, ră anai ƀing gơmơi pla, nhà máy tơjuh ha klah, amăng 1 hekta, tơjuh 6000 prăk. Tơbâo lĕ, sa amăng tôm kơjâo pla phŭn, ƀơi kual năm kual Čư̆ Nam Trung Bộ hăng Čư̆ Siăng. Đah mơ̆ phŭn tơbâo hmâo anŏ yua klong, čư̆ đường klong, rơngiao kơ tơlơi bruă gah akŏ djuai, jing kỹ thuật. Phŭn tơbâo, kiăng ia krô prŏng biă mă. Lơ̆m anŭn, ia pơpŭ brơi tơlơi mă bruă pơtăm pla, nanao lĕ tơlơi tơnap gah hăng kual čư̆. Sĭt yua anŭn, amăng lu thŭn rơgao, tôm nhà máy ngă sik amăng kual năm, hmâo ba rai tôm bruă kơnuă, đah mơ̆ gum djru brơi bruă pla tơbâo kơjăp hơđong. Kơnơ̆ng gah hăng nhà máy ngă sik KCP kơ tring Phú Yên, amăng 5 thŭn rơgao, hmâo tơjuh pơjing gah tơnao ia, hăng yua tŏ tôm kỹ thuật krô ia pơkrem, ƀơi tôm mơta hma tơbâo. Ơi Sô Minh Mẹo, ƀơi xã Suối Bạc, kual Sơn Hòa, hmâo rơbeh 2 hekta tơbâo. Tui hmâo nhà máy ngă sik KCP gum djru, uer dua boh ia mŭn. Mă mơ̆ng yan mơ̆ng plông, hmâo ia krô, anŏ yua kơ phŭn tơbâo, đĭ tui mă mơ̆ng 5 tấn amăng 1 sào, jing truh pơ 9 tấn. Koh pơkra amăng yan mă bruă, thŭn 2021, 2022 phrâo rơgao, jing anŏ yua đĭ klong hloh dua tal, yap hăng ƀu hmâo ia. Tơdah jai hmâo ia, jing ñu amra klep kơjăp hloh, hăng hmâo ia krô, jing ƀing gơmơi amra hmâo tơlơi klă, đah mơ̆ tơjuh mă bruă, huăi huĭ kơ phang khong, ƀing gơmơi tui hơdĕč gah ia krô. Kơnang mơ̆ng bruă kơnuă gum djru kơ nhà máy, hmâo mă prăk amăng 3 thŭn, ƀing gơmơi khĭn tơjuh mă bruă, 1 thŭn mă bruă, hmâo sa klah kơnơ̆ng prăk, tơhmô hmâo hmai 50.000 prăk, ƀôdah 30.000 prăk, jing ƀing gơmơi hmâo hmai 10.000 prăk đôč. Gah hăng tôm kual năm pla tơbâo, ƀu tui hơdĕč gah ia krô, hơdră pla tơbâo amăng lông, tui pơrơđah brơi truh pơ ană plei. Ƀing kỹ sư kơ nhà máy, pơtô pơtep brơi ană plei, gah kỹ thuật klei lông đah mơ̆ pla. Mrô yap tôm akŏ djuai đah mơ̆ pla, amăng rĭm lông, đah mơ̆ tơbâo hmâo anŏ yua klong biă mă. Về mô hình trồng hố này thì em thấy cũng Ƀing gơmơi pla amăng lông tui anai, ƀing gơmơi ƀuh hmâo tơlơi klă hloh yap hăng pla tui juăt, jing anŏ yua đĭ klong lu biă mă, tui pơkrem lu kơnơ̆ng prăk tơjuh mă bruă, đah mơ̆ jĕk rơ̆k, ƀôdah klăm kơmơ̆k, krô ia. Tơlơi mă bruă amăng lông tui anai, dưi djă kơjăp kơ mơ̆k lăm, hăng dưi djă kơjăp ia. Yua anŭn, tơpâo hmâo tơlơi đĭ tui amăng glông hrơi hlâo. Nên là mía có chu kỳ phát triển là dài hơn. Hơdră tuh yuh ƀơi kual tơnŏk pla, tui hơdră mă bruă kơjăp hơđong, glông sui. Phŭn tơpâo, hlăk hăng tŏ tui lĕ, kơyâo pla gum brơi ană plơi ƀơi dôm tring Nam Trung Bộ hăng Čư̆ Siăng, dưi pơplih phrâo kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, pơplih phrâo tơlơi pơmĭn amăng tơlơi mă bruă. Dôm hma tơpâo prŏng, ƀrư̆ ƀrư̆ dưi pơjing rai, hăng glai tơnah, đĭ truh pơ dôm pluh rơbâo hekta. Ƀơi tring Gia Lai, ră anai hlăk hmâo rơbeh 5000 hekta hma pla tơpâo prŏng. Lơ̆m anŭn, ƀơi tring Phú Yên, glai tơnah pla tơpâo prŏng, ăt hmâo giăm 10.000 hekta. Abih bang bă kơ ngă bruă, hmâo tơlơi mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă, kiaŏ tui hơdră, ană plơi čih bruă hmâo glai tơnah, anih mă bruă plơi pơkrô, tuh yuh pla tơpâo, ƀu hmâo mă prăk ană. Abih bang anŏ yua kơ tơpâo, abih bang kual năm, lĕ 1300. Lui kơ glai tơnah pla phrâo, jing nhà máy, lơ̆ng hlâo blơi tŏ 1,2 tấn. Mă mơ̆ng hlâo truh pơ ră anai, nhà máy nanao lăng yom, brơi dôm kual năm pla tơpâo, ƀơi kual tơlăm, kual ataih, kual pla hlâo, jing koh hlâo. Tal sa lĕ, lăng yom brơi gah dôm hma prŏng. Lơ̆m công ty ƀing gơmơi, tuh yuh brơi ană plơi, jing công ty amra hơdĕč, gah gơnam yua tơpâo rĭm thŭn, đah mơ̆ ƀing gơmơi djĕt ia. Ƀing gơmơi thâo sĭt nik, amra hmâo dôm gơnam yua tơpâo đah mơ̆ djĕt ia tui anŭn lĕ. KCP ƀing gơmơi, rĭm thŭn, nanao lăng ĕp glaĭ, bruă kơnuă tuh yuh pơjing kơ ƀing gơmơi. Hăng hmâo dôm tơlơi pơkra glaĭ, đah mơ̆ djơ̆ klă brơi ană plơi čih bruă. Dưi hmâo nhà máy tuh yuh mă bruă, ƀu hmâo mă kơnơ̆ng prăk ană, abih bang ba mŭt amăng tơlơi mă bruă. Bruă pơkrô dưi hmâo blơi tŏ abih bang, yom prŏng hloh dơ̆ng lĕ. Lơ̆m ngă bruă tơlơi mŭt hrŏm hăng dôm nhà máy ngă sik, ană plơi dôm yom mơnuih djuai rơset pơ anai. Ƀrư̆ ƀrư̆, dưi mă pioh gah hơdră mă bruă phrâo phrang. Kơnang mơ̆ng anŭn, tơlơi pơmĭn amăng tơlơi mă bruă kơ ană plơi dưi đĭ tui lu biă mă. Amăng yan tơpâo anai, ơi Đinh Quê, djuai mơnuih Bahnar, ƀơi xã Kông Ba La, kual Kơbang, tring Gia Lai, dưi hmâo hmai tơ̆ 100 tấn, hăng prăk blơi tŏ tơpâo kơ nhà máy ngă sik An Khê, amăng yan anai, đĭ glông hloh 100.000, yap hăng dôm thŭn hlâo. Hrŏm dơ̆ng, dưi hmâo tơlơi gum djru brơi gah bruă čô tŭ. Anŭn, 4 hekta tơpâo. Tơdơi mơ̆ng lui hĭ kơnơ̆ng prăk tuh yuh mă bruă, sang anŏ ơi Quê, ăt tŏ hmâo kơmlai rơbeh 1000 prăk. Nhà máy hmâo máy cày lŏn, ƀing gơmơi mŭt hrŏm hăng nhà máy. Ƀing gơmơi hmâo glai tơnah, nhà máy hmâo máy cày lŏn. Anŭn, ƀing gơmơi mŭt hrŏm hăng nhà máy. Thŭn anai, tơpâo ăt hmâo prăk pơkrô đĭ glông, anŭn mơak biă mă. Ƀu kơnơ̆ng kơ sang anŏ ơi Đinh Quê hơ̆k mơak yua kơ hmâo tơpâo yan anai klă biă mă. Samơ̆, ƀing ană plơi djuai mơnuih Bahnar pơ anai, hrŏm boh plơi hăng ơi Quê, mŭt hrŏm mă bruă ƀơi hma tơpâo prŏng, ƀơi xã Kông Ba La. Bă kơ djă kơjăp kơ anŏ yua kơ tơpâo yan anai, mă mơ̆ng 80 truh pơ 100 tấn amăng 1 hekta. Jơlan mă bruă kơ ƀing ană plơi Bahnar pơ anai yua tŏ, đah mơ̆ pơjing hma tơpâo prŏng, lĕ ană plơi pơgop mŭt glai tơnah, laih dơ̆ng mŭt hrŏm hăng nhà máy ngă sik An Khê, đah mơ̆ pla dôm mơta djuai tơpâo ba glaĭ anŏ yua glông, dưi kơdơ̆ng glaĭ hăng tơhnal phang khŏng. Lơ̆m mă tơlơi mă bruă, abih bang dôm čăl mă bruă, pơkra tơnah, čăm ƀe, koh pơkrô, ană plơi bă kơ mŭt hrŏm hăng nhà máy, đah mơ̆ ba măi mŏk, dôm gơnam pơtăm rơdêh, mŭt nao amăng đang hma, đah mơ̆ pơtrŭn ber kơnơ̆ng prăk apah mơnuih mă bruă. Lu lin tơlơi yua ba glaĭ, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pla hma tơpâo prŏng. Anŭn, kơnuk kơna anih anŏm pơ anai, hmâo pơmŭt hrŏm, ngă bruă lu hơdră gum djru brơi ană plơi Bahnar pơ anai, mŭt hrŏm hăng dôm anih mă bruă plơi pơkrô, pơprŏng glai tơnah pla hma tơpâo prŏng. Xã Kông Ba La hmâo glai tơnah pla tơpâo rơbeh 2000 hekta. Glai tơnah pla hma tơpâo prŏng kơ ană plơi Bahnar mă bruă tơ̆ 200 hekta. Laih dơ̆ng, mă mơ̆ng hlâo truh pơ ră anai, lăng yom koh pơkrô brơi dôm sang anŏ ngă bruă dôm hma prŏng jing lu hloh. Mă bruă phŭn tơpâo jing phara hloh. Hlâo dih, mă bruă hăng pran mơnuih, rơngiă lu pran mơnuih mă bruă. Pơgah ră anai, tơlơi mă bruă abih bang yua máy, pơtrŭn ber kơnơ̆ng prăk tuh yuh mă bruă, pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, kơnơ̆ng prăk hmâo hmai brơi kơ ană plơi. Ƀơi anih anŏm pă kual thị xã gah đông kơ tring Gia Lai, hmâo Kơbang, Đăk Pơ, Kông Chro, hăng thị xã An Khê, hmâo glai tơnah pla tơpâo truh pơ 21.000 hecta. Anai lĕ, kual tơnŏk pla tơpâo ba akŏ kơ lŏn ia ta kơ anŏ yua. Anŏ yua kơ tơpâo yap hrăm pơ anai, glơ̆ng hmâo dơ̆ 63 tấn amăng 1 hecta. Anŏ yua giăm 1,3 rơbăn tấn. Tui hmâo tơlơi anai, lĕ kơnang mơ̆ng dôm thŭn rơgao, kơnuk kơna anai năm pơ anai, gir kơtir iâu pơtrŭt ană plei Bahnar, pơplih hơdră mă bruă anai hlai. Ƀu hmâo anŏ yua glông. Kơnang mơ̆ng bruă, pơgop mŭt glai tơnah, đah mơ̆ pơjing dôm hma tơpâo prŏng. Tơlơi mă bruă anai, lơ̆m dưi ngă bruă, gum djru brơi ană plei pơ kual dơlăm kơ tring Gia Lai, dưi hơdĕ kơ tơhnal, gơnam pơgrô lô, samơ̆ prăp pơgrô ƀu hmâo. Đah mơ̆ kơjăp gah kơnơ̆ng prăk hơđong brơi kơ ană plei, đah mơ̆ dưi klaih mơ̆ng hĭ tơnap, kơnang mơ̆ng phŭn tơpâo. Định đây là một trong những cây chủ lực của địa phương. Kơñăm anai lĕ, kơyâo pla phŭn, anai năm pơđĭ tui tơlơi mă bruă, gah bruă pơgrô brơi dôm mơta kơyâo pla, bưp lô tơlơi tơnap tap. Ƀiă dah phŭn tơpâo, đŏng mă hmâo tơlơi tơnap tap yua kơ kheng ruă Covid. Samơ̆, ană plei ăt klaih kơjăp hăng phŭn tơpâo. Yua anŭn, sa pơƀut pơtrŭn hiăp, dôm tơlơi pơtrŭn kơ dôm tal abăn bruă đảng, gah hăng ană plei Bahnar pơ anai, phŭn tơpâo, dưi lăng yom biă mă. Mŭt hrăm nao rai gah dôm tơlơi mă bruă, yua tŏ khoa học kỹ thuật, pơjing dôm hma tơpâo prŏng. Mă mơ̆ng čăl pla, čăm e, laih dơ̆ng klăm kơmơ̆k, ră anai, lô phŭn lĕ yua rơdêh hmai. Kơnơ̆ng prăk tơjuh đah mơ̆ koh pơgrô. Ăt kar hăng, abih bang kơnơ̆ng prăk tơjuh pla, jing hmâo tơlơi yua brơi kơ ană plei ček bruă ƀing gơmơi. Ră anai, tơlơi hơdip kơ ană plei ƀing gơmơi, khŏm laĭ lĕ, pơplih lô mơta biă mă, mrô yap sang anŏ hĭ tơnap, jing trŭn tui rơđah rơđong. Bruă kơnŏ mŭt hrăm, mă mơ̆ng tơlơi bruă, mŭt hrăm djơ̆ klă kơ tơlơi yua kơ anai mă bruă plei pơgrô, hrăm hăng ană plei pla tơpâo, dưi gum brơi dôm rơbâo sang anŏ hĭ tơnap. Amăng anŭn, lô phŭn lĕ, ană plei djuai Rơset, ƀơi Gia Lai, hăng Phú Yên, dưi pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, hăng dưi hrơ̆n đĭ ngă pơdrŏng, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtĕm pla. Hơđăp lĕ, sang anŏ hĭ tơnap, ơi Rơ-ô Thua, ƀơi xã Krông Pa, kual Sơn Hòa, tring Phú Yên, ƀu khĭn pơmĭn ôh, sang anŏ kơ ñu, dưi pơjing rai sa boh sang prŏng kơjăp tui anai. Hrăm hăng, dưi blơi sa boh măi kai lŏn, hmâo kơnơ̆ng prăk blơi 300.000 prăk, mă mơ̆ng phŭn tơpâo. Mă mơ̆ng lơ̆m mŭt hrăm mă bruă, hăng dôm nhà máy mă bruă ngă sĭk ƀơi kual năm. Lơ̆m ka hmâo nhà máy KCP, jing sang anŏ ăt tơnap tap biă mă. Mă mơ̆ng thŭn mă bruă, jing nhà máy tơjuh brơi phŭn tơpâo brơi kơ ană plei. Laih dơ̆ng tơdơi anŭn, ƀing gơmơi mă bruă brư̆ brư̆, hrăm tui. Tơdơi anŭn, nhà máy tơjuh brơi sa boh măi kai lŏn, đah mơ̆ yua tŏ, đah mơ̆ pơkra glai tơnah, hăng pŏk brơi tơlơi klă brơi kơ sang anŏ. Laih dơ̆ng, ƀing gơmơi tŏ dưi gum djru brơi ƀing ană plei ček bruă pơ anai dơ̆ng. Mơ̆ng thŭn hlâo truh pơ ră anai, prăk pơgrô tơpâo amăng lŏn ia đĭ tui glaĭ. Ƀiă dah, đah mơ̆ kơjăp hơđong brơi tơlơi hơdip glông soi brơi kơ ană plei. Phŭn lĕ, ană plei mơnuih djuai Rơset, dưi hơđong pran, klaih kơjăp hăng kơyâo pla phŭn anai. Ră anai, kơnuk kơna dôm anai năm, hmâo mŭt hrăm hăng dôm nhà máy ngă sĭk, ngă bruă, dôm bruă kơnuă đah mơ̆ tơjuh mă bruă, blơi tŏ tơpâo brơi kơ ană plei. Yua anai, sĭt nik lĕ, jơlan đah mơ̆ ană plei, klaih kơjăp hăng anai mă bruă plei pơgrô. Ngă pơjing rai tơlơi kơjăp hơđong, amăng tơlơi mŭt hrăm, amăng bruă ngă tơpâo, ngă sĭk. Tơjuh pơkra glaĭ jơlan nao rai brơi kơ ană plei. Ƀôdah, ngă jơlan nao rai, amăng đang hma brơi kơ ană plei. Đah mơ̆ dưi čô dŭ dôm gơnam hmâo hmai kơ ană plei, brơi mơ̆ng hloh. Hăng ăt amra pơtrŭt kơtang, gah tơlơi bruă, glai tơnah pla tơpâo, ăt kar hăng gram gơnam kơ sang anŏ ană plei, đah mơ̆ dưi đĭ tui hloh. Quy hoạch các cái vùng có. Bruă mŭt hrăm hăng nhà máy, hăng dôm sang anŏ ană plei pla tơpâo, dưi pơkra glaĭ klă hloh yap hăng hlâo adih, dưi pơrơđah tang blang hloh, mŭt hrăm nao rai kơjăp kơjĭn hloh. Phŭn lĕ, tơlơi bruă tang blang, gah bruă kơnuă tơjuh mă bruă, ăt kar hăng prăk blơi pơgrô gơnam, dôm tơlơi bruă tơnap tap, dôm tơlơi pơgăn, kơ anai năm hmâo rơkâo, ăt dưi hmâo nhà máy tŭ ư, ăt kar hăng mŭt hrăm, kar hăng hrơi mông čô dŭ, čư̆ đường. Ƀơi kual năm miền Trung hăng čư̆ Siang, hlăk hmâo 14 boh nhà máy ngă sĭk. Hăng pran mă bruă kơ dôm nhà máy anai, đĭ truh pơ dôm rơtuh rơbâo tấn tơpâo rĭm hrơi. Dôm nhà máy hmâo tơjuh dôm pluh glai prăk, đah mơ̆ pơjing phrâo phrang, tŭm mơta kơnăm pơtăm măi mŏk. Mơ̆ng anŭn, pơtrŭt kơtang tơlơi tui yua, đah mơ̆ djĕt ia tơpâo, hăng anŏ yua kơ sĕk, đah mơ̆ pơkrô nao pơ tơnŏk plei pơkrô. Anai lĕ, hệ thống dây chuyền hmâo pă boh măi djĕt ia tơpâo phrâo phrang biă mă kơ lŏn ia ta, kơ công ty trách nhiệm hữu hạn KCP Việt Nam. Tơlơi tui mă bruă, đĭ truh pơ 14.000 tấn tơpâo amăng sa hrơi. Kơnang mơ̆ng hmâo hệ thống phrâo phrang anai, anŭn sĕk tui ngă pơjing rai, đĭ mă mơ̆ng 1,7 rơbăn tấn, đĭ jing rơbeh 2,2 rơbăn tấn amăng sa hrơi. Ƀing gơmơi čang rơmang kơnuk kơna hmâo tŭm bruă kơnuă, đah mơ̆ tơjuh mŭt amăng tŭm tơlơi mă bruă pơjing, hmâo tơlơi prŏng hloh, đah mơ̆ gum djru brơi kơ ană plei, pơđĭ klŏng tơlơi klă hiam kơ tơpâo, đĭ klŏng hloh, hăng tal dua dơ̆ng lĕ, hmâo tŭm bruă kơnuă, kơ tơlơi bruă ngă hma prŏng, jing mă yua mŭt, tŭm mơta kơnăm pơtăm, rơdêh mă bruă, gum djru brơi pơtrŭn per, kah kơnơ̆ng prăk tơjuh mă bruă tơpâo. Nhà máy cũng đã mạnh dạn Nhà máy khĭn yua tŏ tŭm bruă kơnuă, blơi tŏ tơpâo hmâo tơlơi pơgang brơi, thŭn 2022 truh pơ thŭn 2025, hăng tơjuh abih bang, tŭm kơnơ̆ng prăk kah kŏ kơyâo, kơmơ̆k lăm, čoh pơkra lŏn, koh pơkrô, tơjuh mă bruă, ƀu hmâo mă prăk ană, ƀơi pă kual, thĭ, kah đŏng Gia Lai. Phŭn lĕ, kah ană plei djơ̆ mơnuih djơ̆ rơsat lă ha sa. Bruă kơnuă anai, tui tơjuh mă mơ̆ng ră anai. Nhà máy pla 6.000 hekta tơpâo mơda. Ră anai, tơlơi kiăng blơi tŏ sĕk ƀơi djŏp lŏn ia ta, tŏ 2.000 tấn, hăng tơlơi kiăng anai, amra đĭ truh pơ 2,5 tấn, lơ̆m thŭn 2025. Yua anŭn, tơjuh mă bruă, đah mơ̆ hmâo kual tơnŏk pla tơpâo tŭm prŏng, hmâo tơlơi klă kơjăp, ƀu kơnơ̆ng kơ ba glaĭ tơlơi yua brơi anih mă bruă plei pơkrô. Samơ̆, ăt dŏ tui pơtrŭt brơi ană plei mơnuih djơ̆ rơsat ƀơi Nam Trung Bộ hăng čư̆ siăng, pơplih jơlan mă bruă neh lai. Mă mơ̆ng tŭm thŭn anai, đah mơ̆ tơjuh mă bruă pla tơpâo, hmâo krŏ ia, yua tŏ khoa học kỹ thuật, đah mơ̆ pơđĭ klŏng čư̆ đường, hăng anŏ yua ba glaĭ. Mơ̆ng anŭn, gum brơi ană plei pơđĭ klŏng kơnơ̆ng prăk hmâo măi, pơplih phrâo tơlơi hơdip, mă mơ̆ng tơlơi mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă, kah hăng tŭm anih mă bruă plei pơkrô, kah tơlơi mă bruă ngă sĕk amăng kual năm. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, tơlơi mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla, kiaŏ tui hơdră, ană plei hmâo glai tơnah, anih mă bruă plei pơkrô, tơjuh pơjing brơi kah kual tơnŏk pla, ƀu kơnơ̆ng kơ gum brơi ană plei mơnuih djơ̆ rơsat, ƀơi kual năm Nam Trung Bộ, hăng čư̆ siăng, tui pơđĭ klŏng kơnơ̆ng prăk hmâo măi. Samơ̆, ăt dŏ ngă pơjing rai, kah kual tơnŏk pla kơjăp hơđong, pơpŭ brơi anih mă bruă plei pơkrô, amăng bruă pơkrô pơjing, ngă pơjing rai kơnăm pơkrô, tŭm hmâo tơlơi tui pơjot ƀơi tơnŏk plei pơkrô. Tui anŭn, tŭm anih năm ƀơi kual năm anai, amra hmâo tŭm tơlơi pơdăp pơdă hiam pă, đah mơ̆ pơtŏ tui hloh dơ̆ng, anŏ yua ba glaĭ kơ tơlơi mŭt hrăm, amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla. Mơ̆ng anŭn, mŭt hrăm pơđĭ tui gram gơnam, tơlơi hơdip, ƀơi kual năm ană plei djơ̆ rơsat. Pơ tơlơi anai, amra tui pơdah rơđah hloh, găn gao mơ̆ng tơlơi ră ruai kơ phóng viên ƀing gơmơi, hrăm hăng ơi Trần Hữu Thế, Chủ tịch Gong Pơala Ană Plei Tring Phú Yên. Mơit kơ anai met wa hăng ƀing gơyut čơkă lăng sŭ hrăm. Bơni biă mă, ih pioh mông brơi tơlơi ră ruai anai. Rơkâo ih pơthâo brơi, amăng wih wang rơgao, tơlơi bruă pơjing rai tơlơi mŭt hrăm, kơ anih mă bruă plei pơkrô hăng ană plei djơ̆ rơsat ƀơi anih năm, kah hăng tơlơi mă bruă pơtăm pla, tui hmâo anih năm ngă bruă hmâo yua. Rơđah biă mă lĕ, kah hăng phŭn tơpâo, jing mŭt hrăm hiam pă, brơi kơ tơlơi bruă, pơtrŭn hĭn tơnap kơjăp hơđong. Việc mà liên kết chuỗi nó đã tạo ra một cái mối Tơlơi mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă, ngă pơjing rai tơlơi mŭt hrăm, klă biă mă kah hăng ană plei, hăng tŭm anih mă bruă plei pơkrô. Ană plei hơđong pran, amăng tơlơi mă bruă kơ gơñu, hăng tui hmâo kơnơ̆ng prăk hơđong. Pơkah hăng tŭm anih mă bruă plei pơkrô, jing gơñu thâo krăn, sĭt nik amăng yan mă bruă anai, amra hmâo hơdôm pă gơnam yua, đah mơ̆ pơpŭ brơi tơlơi mă bruă, hăng glông hlâo, kơ bruă pơđah nao rai kơnăm pơkrô pơpă. Yua anŭn, dua klah pă kơ hmâo tơlơi klă, tơlơi bruă mŭt hrăm, amra gum brơi ană plei, pơđĭ klŏng tơlơi tui, đah mơ̆ mă pioh khoa học công nghệ, đah mơ̆ mơ̆ng anŭn, pơđĭ klŏng tơlơi klă kơjăp, hăng pơđĭ klŏng kơnơ̆ng prăk hmâo măi kơ pô gơñu. Cũng như là hay là cũng trao đổi và cùng với cộng đồng để làm tăng hơn cái chất lượng cũng như là tăng cao thu nhập của chính mình. Truh mông anai, tŭm tơlơi mŭt hrăm tui anŭn, hlăk tŏ tui pơtŏ tui anŏ yua, samơ̆ đah mơ̆ sĭt nik hmâo tơlơi kơjăp hơđong. Jing dŏ hmâo lu tơlơi pơgăn, khŏm tŏh glăm, anih năm hmâo tơlơi pơdăp pơdă hiam pă, đah mơ̆ pơkra tơlơi bruă anai. Tal sa, ƀing gơmơi khŏm hmâo bruă jao amăng bruă, pơjing rai dŏ anŏ pơjing, jơlan nao rai klă biă mă, đah mơ̆ pơtrŭn pơr kơnơ̆ng prăk čô tŭ gơnam, hăng bruă pơmŭt nao rai hăng dôm anih mă bruă plơi pơkro, gah hăng ană plơi brơi klă rơhao hloh. Tal dua lĕ, pơmŭt nao rai gah bruă plơi pơkro, đah mơ̆ hơdĕ kơ tơhnal, hmâo lu tơlơi bruă tui pơkăn, kar hăng sui anai, pơplih jing tơlơi mă bruă plơi pơkro điện tử. Tal klâo lĕ, gah akŏ djuai, dôm anih mă bruă plơi pơkro, hrăm hăng kơnuk kơna, đah mơ̆ tui yua pơjing rai, ngă pơjing rai dôm akŏ djuai tañ hmar, dôm mơta akŏ djuai phrâo, tui kơdơ̆ng glaĭ dôm tơlơi ngă pơrăm, hăng hmâo anŏ yua glông, hăng pơtô pơtep brơi kỹ thuật mă bruă pla, đah mơ̆ ană plơi, tui ba mŭt amăng tơlơi mă bruă, kơjăp ba glaĭ anŏ yua klă biă mă. Thời gian tới thì địa phương sẽ tiếp tục có những cái Amăng wih wang pơ anăp kơnh, anih anăm hmâo hơdră bruă pơdăp pơdă hiam pă, đah mơ̆ pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, pơplih plŏng tơlơi hơdip brơi kơ ană plơi. Mŭt hrŏm pơđĭ glông gram gơnam tơlơi hơdip ƀơi kual anăm ană plơi djuai rai sat. Để làm sao phải có đường, đường. Khŏm ngă hiam pă, ƀing ta khŏm hmâo sĭk, đah mơ̆ abih bang hmâo tơlơi bruă pơkro pơčan, hmâo pơkro pơčan, jing ƀing ta mă tui hrăm tui. Tal dua lĕ, hmâo điện tôm tĕch, djơ̆ nao gah bruă krŏ ia, jing ƀu kơnơ̆ng kơ hmâo ia đah mơ̆ yua. Samơ̆ ia dŏ djơ̆ nao gah tơlơi bruă krô brơi kơyâo pla. Tal klâo lĕ, khŏm ba dôm tơlơi gun klă kơ plơi pla, jing sa tơlơi tui klă, đah mơ̆ pơđĭ tui kual čư̆, đah mơ̆ ngă hiam pă ană plơi pơ kual čư̆, hmâo kơnơ̆ng prăk hmâo hmai klă hơđong hloh, hmâo tơlơi hơdip klă hloh. Ƀing gơmơi hmâo pơjing hơdră, hăng hmâo laih bruă pơdăp pơdă, dôm bruă pơjing rơđah rơđong, đah mơ̆ pơđĭ tui tơlơi hơdip kơ ană plơi djuai mơnuih djuai rai sat. Bơni kơ ih lu biă mă. Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla, ƀu kơnơ̆ng kơ pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ kơ gơnam hmâo mơ̆ng pơtăm pla. Samơ̆, ăt dŏ ba glaĭ lu tơlơi yua, brơi dua kơlah lơ̆m mŭt hrŏm. Ƀơi kual čư̆ Đồng Xuân, tring Phú Yên, hợp tác xã mă bruă pơtăm pla Dịch vụ Xuân Phước, dơ̆ng tŏ, đah mơ̆ pơjao brơi akŏ kơyâo pla, hăng blơi tŏ abih bang gơnam hmâo yua, mă mơ̆ng phŭn pơčĕč kơ ană plơi. Hrŏm dơ̆ng, tui yua pơjing tơklăm, đah mơ̆ pơjing rai dôm gơnam pơkro, mă mơ̆ng pơčĕč, tui tŭ ư lĕ, gơnam pơkro OCOP, klâo boh pơtŭ kơ tal tring. Tơlơi mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă anai, tui pơplih plŏng gah kơnơ̆ng prăk hmâo hmai brơi kơ ană plơi kual čư̆ pơ anai. Puč pơkro rơbeh 1 hekta pơčĕč, tŏng krah yan hlăk phang khong, sang anŏ ơi Sô Min, ƀơi xã Xuân Phước, kual Đồng Xuân, hơ̆k mơak biă mă, yua kơ yan mă bruă anai, tui hmâo hợp tác xã mă bruă plơi pơkro Dịch vụ Nông nghiệp Xuân Phước, blơi tŏ abih gơnam, hăng prăk pơkro 25.000 amăng 1 ký, hăng anŏ yua, giăm 2,5 tạ pơčĕč, ơi Min hmâo hmai 6.000 prăk. Mơ̆ng anŭn, ơi Min ăt kar hăng ană plơi pơ anai, lăng yom hloh amăng tơlơi mă bruă, ƀu pioh lui glai tơnah soh kar hăng hlâo adih. Tơnah anai, ƀu tŭm ia đah mơ̆ pla pơdai. Yua anŭn, hmâo kơnuk kơna gum djru brơi akŏ kơyâo pla, jing ană plơi ƀing gơmơi hmâo hmai kơnơ̆ng prăk klă hloh. Pơgah hăng sang anŏ ơi Đinh Văn Sĩ, hmâo glai tơnah pla pơdai anai, juăt pioh lui soh, rơngiă mă mơ̆ng 4 truh pơ 6 blan, yua kơ kơƀah ia krô. Mă mơ̆ng tui hmâo hợp tác xã mă bruă plơi pơkro Dịch vụ Nông nghiệp Xuân Phước gum djru brơi akŏ kơyâo pla, kỹ thuật pla phŭn pơčĕč, anŭn amăng yan phang, ơi Sĩ dŏ tui mă bruă thêm gah kơyâo pla anai, đah mơ̆ huai lui soh glai tơnah. Wih wang mơ̆ng blung, hợp tác xã gum djru brơi akŏ kơyâo pla, kơmăk klăm, kỹ thuật, laih dơ̆ng tơdơi anŭn, ƀing gơmơi hmâo anŏ yua đah mơ̆ pơkro laih, jing ƀing gơmơi pơkro brơi hợp tác xã, kơnơ̆ng kơ hmâo pơčĕč lĕ klă biă mă, yua kơ ană plơi pơ anai mă bruă mă pô, pơgah ngă pơblang, jing khŏm mŭt hrŏm hăng arăng, truh pơ arăng rai blơi, jing hmâo rơdêh arăng čao đuaĭ. Samơ̆ pơ anai, jing ƀu hmâo jơlan ôh, đah mơ̆ rơdêh rai truh pơ anai. Ană plơi djuai rai sat, lu phŭn hơdip ăh kơnang amăng bruă ngă đang hma. Samơ̆ hmâo dôm mơta glai tơnah, ƀơi tơkai kơ kơdư, jĕ ia, ană plơi tui mă bruă, ƀôm ia, ƀôdah mă bruă kiaŏ tui yan, kiaŏ tui hmâo hơjan. Jing mơ̆ng anŭn, kiaŏ tui kual tơnŏk, glai tơnah ƀơi anih anăm, jing anih anăm amra pơdăp pơdă, iâu pơtrŭt ană plơi đah mơ̆ ngă bruă. Pơčĕč tơdơi mơ̆ng rŏ, tui hmâo hợp tác xã blơi tŏ, hăng prăk pơkro, yap hrŏm mă mơ̆ng 20 truh pơ 25.000 amăng 1 ký, đah mơ̆ djĕt ia jâo. Ƀu wil gah kơnơ̆ng prăk tơjuh gah akŏ kơyâo. hrŏm hăng dưi blơi tŏ abih bang dôm gơnam pơkra, anŭn ană plơi huai hmâo tơlơi wĭl pơngăt, đah mơ̆ sô tơnŏk pơkra kar hăng hlâo adih. Hợp tác xã pioh rai kơnơ̆ng prăk, đah mơ̆ ană plơi pơčan, đah mơ̆ blơi akŏ kơyâo. Tơdơi anai, ƀing ta rŏ pơkra, jing pơkra brơi hợp tác xã, hăng hợp tác xã hmâo bruă jao, blơi tŏ abih bang gơnam brơi kơ ană plơi. Rơngiao dơ̆ng, hợp tác xã ăt mŭt hrŏm hăng dôm hợp tác xã pơkŏn dơ̆ng jĕ giăm anai. Đah mơ̆ blơi tŏ, pơkra pơjing ngă pơjing rai, ia jâo mă mơ̆ng bai čĕč. Làm cái cây đậu phộng ấy thì thu nhập nó ngắn. Pla phŭn bai čĕč anai, ñu ƀĕ hrơi, hăng hmâo anŏ yua glông. Pơkra ăt hmâo tơnŏk pơkra djơ̆ klă, arăng mŭt hrŏm, đah mơ̆ tañ hmar, ƀu pơkra bai čĕč, jing arăng dưi djĕt ia jâo. Hmâo prăk nao rai, jing ta ƀuh ñu hmâo anŏ yua hlâo. Phŭn lĕ, bruă hợp tác xã Xuân Phước, ba rai gơnam pơkra, mŭt hrŏm amăng hơdră OCOP, hăng pran pơthâo brơi ƀơi sàn giao dịch thương mại điện tử, dưi gum brơi lu mơnuih blơi yua, thâo krăn gơnam pơkra gŭn klă kơ anai năm. Ră anai, hợp tác xã ngă bruă dôm gơnam pơkra OCOP, anŭn hmâo tuh yơh hăng blơi tŏ gơnam pơkra hơđong. Ană plơi khĭn tuh yơh mă bruă, đah mơ̆ mă bruă pơjing rai ia jâo, hăng pơjing rai anăn pơkra. Kơnang mơ̆ng phŭn bai čĕč, hăng tơlơi mŭt hrŏm kơ hợp tác xã Xuân Phước, ană plơi pơ anai dưi hmâo thim kơnơ̆ng prăk hmâo mă hơđong. Hrŏm hăng, ƀrư̆ ƀrư̆ pơplih tơlơi pơmĭn, gah tơlơi mă bruă pơjing krăm gơnam, mă mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtĕm pla brơi kơjăp hơđong. Anŭn lĕ, khŏm hmâo tơlơi mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă, đah mơ̆ ngă pơjing rai kual tơnŏk pla, hăng yua tŏ khoa học kỹ thuật, đah mơ̆ ngă pơjing rai dôm gơnam hmâo mơ̆ng pơtĕm pla, hmâo tơlơi klă hiam glông.